Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan melanjutkan kisah tentang kezuhudan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu dan Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Sebelum kita melanjutkan kisah ini, jangan lupa di subscribe, like, komen dan share konten ini. Dikeluarkan juga oleh Abu Nuaim dan Hannad dari Habib bin Abi Thabit dari beberapa orang sahabat dari Umar radhiyallahu anhu. Sesungguhnya satu rombongan dari ahli Irak datang menemui Umar radhiyallahu anhu. Di antara mereka adalah Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Umar radhiyallahu anhu menghidangkan kepada mereka satu mangkuk roti dan minyak zaitun. Ia berkata kepada mereka, "Makanlah." Maka mereka pun makan dengan pelan sekali. Melihat cara mereka makan seperti itu, Umar radhiyallahu anhu berkata kepada mereka, "Aku telah melihat apa yang kamu lakukan, apa yang kamu inginkan. Apakah mau yang manis, yang pahit, yang panas atau dingin? Semuanya akan hancur di dalam perut." Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dan Abdul bin Hamid dari Hamid bin Hilal, sesungguhnya Hafaz bin Abi Al-As radhiyallahu anhu menghadapi makanan yang disediakan oleh Umar radhiyallahu anhu, tetapi ia tidak turut makan bersama-sama dengan Umar radhiyallahu anhu. Oleh kerana itu Umar radhiyallahu anhu bertanya kepadanya, "Apakah yang menghalangi kamu menjamah makanan ini?" Hafaz berkata, "Sesungguhnya makananmu ini kasar dan kesat. Aku akan makan sekiranya makanan itu lembut." Mendengar perkataan Hafaz itu, Umar radhiyallahu anhu pun berkata, "Apakah kamu fikir aku tidak mampu memerintahkan supaya seekor kambing disembelih untukku, bulunya dicabut, kemudian aku memerintahkan agar tepung dikisar dan diayak, lalu roti yang lembut disediakan? Setelah itu aku memerintahkan pula agar satu sak buah kismis dimasak dengan keju, kemudian air dituangkan ke dalamnya sehingga menjadi seolah-olah darah kijang." Maka Hafaz berkata, "Sesungguhnya aku mengetahui bahwa engkau tahu tentang kehidupan yang baik." Umar radhiyallahu anhu berkata, "Benar sekali. Demi Dia yang memegang nyawaku, jikalau tidak kutakutkan amalan kebaikanku berkurang timbangannya pada hari kiamat, sudah pasti aku menjalani kehidupan seperti yang kamu lalui." Diriwayatkan oleh Abu Nuaim di dalam kitab Al-Hilyah dari Salim bin Abdullah, sesungguhnya Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu pernah berkata, "Demi Allah, kami tidak menghiraukan tentang kelezatan kehidupan dunia. Jika tidak, pasti kami akan memerintahkan agar seekor kambing disembelih dan memerintahkan agar roti dimasak dari tepung gandum yang bermutu tinggi. Kemudian memerintahkan pula agar kismis dimasak sehingga menjadi seperti mata burung puyuh. Kami akan memakannya, tetapi kami tidak menghiraukan kelezatan kehidupan dunia, karena kami telah mendengarkan Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa yauma yu'radul ladzina kafaru 'alan nar azhabtum thayyibatikum fi hayatikumud dunya wastamta'tum biha fal yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bi khairil haq wa bima kuntum tafsukun. Dan ingatlah hari ketika orang-orang kafir dihadapkan neraka kepada mereka, dikatakan, "Kamu telah menghabiskan rezekimu yang baik dalam kehidupan dunia saja, dan kamu telah bersenang-senang dengannya. Maka pada hari ini kamu dibalas dengan azab yang menghinakan, kerana kamu telah menyombongkan diri di muka bumi tanpa hak dan kamu telah fasik." Quran Surat Al-Ahqaf ayat 20. Di dalam riwayat Ibnu Al-Mubarak dan Ibnu Sa'ad dari Abu Musa Al-Ansyari radhiyallahu anhu, sesungguhnya ia pernah datang menemui Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu bersama satu rombongan dari Basrah. Abu Musa berkata, "Kami masuk menemuinya setiap hari. Aku melihat ia sering makan roti yang disapu dengan minyak zaitun, kuah yang dimasak kadang-kadang dengan lemak binatang, kadang-kadang dengan susu. Pada suatu hari kami mendapatinya sedang makan roti yang telah dihancurkan,
dan direndam di dalam air dan dipanaskan. Kadang-kadang kami menemuinya sedang makan daging, tetapi hanya sekali-kali saja dan dalam jumlah yang sedikit. Pada suatu hari Umar radhiyallahu anhu berkata kepada kami, "Demi Allah, sesungguhnya aku melihat kamu tidak begitu berselera dengan makanan yang telah aku sediakan. Demi Allah, sesungguhnya aku bisa menyediakan makanan yang lezat untuk kamu yang terdiri dari karakir, sola, solaik dan dinab." Jarir bin Hazim berkata, sola adalah daging yang dipanggang, dinab bermakna bijirin, dan solaik ialah roti lembut. Kata Umar radhiyallahu anhu, tetapi aku telah mendengar Allah telah menghinakan satu kaum karena perbuatan yang telah mereka lakukan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yawma yu'radul ladzina kafaru 'alan nar azhabtum thayyibatikum fil hayatikumud dunya wastamta'tum biha fal yawma tujzauna 'adzabal hurni bima kuntum tastakbiruna fil ard bi khairil haqqi wa bima kuntum tafsukun. Dan ingatlah hari ketika orang-orang kafir dihadapkan ke neraka kepada mereka, kamu telah menghabiskan rezekimu yang baik dalam kehidupan duniamu saja dan kamu telah bersenang-senang dengannya. Maka pada hari ini kamu dibalas dengan azab yang menghinakan kerana kamu telah menyombongkan diri di muka bumi tanpa hak dan kamu telah fasik. Quran Surah Al-Ahqaf ayat 20. Abu Musa radhiyallahu anhu berkata, jikalau kamu berbincang-bincang dengan Amirul Mukminin, ia akan menetapkan jumlah tertentu dari Baitul Mal sehingga kamu boleh mendapatkan makanan darinya. Mereka pun pergi menemui Umar radhiyallahu anhu dan memberitahu apa yang diinginkan oleh mereka. Umar radhiyallahu anhu berkata kepada mereka, wahai para pemuka sekalian, apakah kamu tidak rida dengan sesuatu yang aku rida untuk diriku sendiri? Mereka menjawab, wahai Amirul Mukminin, sesungguhnya Madinah sangat sesuai untuk menjalani kehidupan yang mewah. Kami berpendapat bahawa mereka tidak suka terhadap makanan yang disediakan oleh engkau. Kami berasal dari tempat yang subur dan banyak makanan. Pemimpin kami selalu menghidangkan makanan yang lezat untuk orang banyak. Umar menundukkan kepalanya seketika, kemudian mengangkatnya sambil berkata, aku menetapkan untuk kamu dari Baitul Mal 2 ekor kambing dan 2 jarib dari bijirin sebagai makanan kamu. Pada pagi hari makanlah seekor kambing dan setengah dari bijiran itu, dan sebagian lagi pada petang hari makan malam. Kemudian mintalah minum, maka minumlah minuman yang manis. Kemudian hendaklah memberi minum dengan mendahulukan dari sebelah kanan. Kemudian tunaikanlah hajat kamu. Pada petang hari pula, makanlah makanan yang kamu tinggalkan pada waktu pagi. Makanlah kamu bersama-sama dengan para sahabat kamu sekalian. Berilah orang banyak di dalam rumah-rumah mereka dan berilah makanan kepada ahli keluarga mereka. Demi Allah, aku fikir kampung yang membekali kamu 2 ekor kambing dan 2 jarib bijirin itu akan mengalami hari yang buruk tidak lama lagi. Dikeluarkan oleh Hanad dari Utbah bin Fitkat, katanya, aku pernah menghidangkan untuk Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu beberapa jenis manisan. Ia bertanya kepadaku, apa ini? Aku berkata, makanan yang aku bawakan untuk engkau kerana engkau telah menjalankan tugas menunaikan keperluan orang banyak sejak pagi. Maka aku ingin menyediakan makanan untuk engkau apabila engkau kembali dari menjalankan tugas itu, dengan harapan makanan itu akan mendatangkan kekuatan bagimu untuk melayani keperluan kaum muslimin. Ia membuka salah satu bakul yang berisi halwa sambil berkata, ya Utbah, apakah kamu telah memberikan halwa ini kepada setiap orang dari kalangan kaum muslimin? Jawab Utbah, ya Amirul Mukminin, jika aku membelanjakan seluruh harta Qis pun aku tidak mampu lagi menyediakan makanan ini untuk mereka semua. Setelah mendengar jawaban Utbah, Umar radhiyallahu anhu berkata, aku tidak berhajat kepadanya. Kemudian ia memerintahkan agar roti yang dibuat dari tepung kasar dihidangkan berserta dengan daging yang keras. Lalu ia makan bersamaku dengan berselera sekali. Aku berselera sekali untuk makan sepotong daging berwarna putih kerana mengira bahawa itu hanyalah otot.
Seiris daging yang aku kunyah itu agak keras dan aku tidak mampu memakannya. Oleh kerana itu, sewaktu Umar radhiyallahu anhu tidak memandang ke arahku, aku pun meletakkan daging yang keras itu di antara mangkuk dan kain alas makanan itu. Kemudian ia menghidangkan secawan nabis, air buah kismis yang hampir menjadi cuka. Ia berkata kepadaku, minumlah. Karena aku tidak dapat meminum minuman itu, ia pun mengambilnya dariku lalu meminumnya sambil berkata kepadaku, dengarlah ya Utbah, jika aku menyembelih seekor unta setiap hari, maka sesungguhnya bagian yang lembut dan berlemak adalah untuk kaum muslimin yang datang dari segenap pelosok tepat, sedangkan lehernya untuk keluarga Umar. Umar juga makan daging yang kasar dan keras dan meminum air nabis yang hasam ini yang bisa menyakitkan perut-perut kami. Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dari Al-Hasan, sesungguhnya Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu masuk menemui seorang lelaki dan Umar radhiyallahu anhu meminta minum darinya. Lelaki itu menghidangkan madu kepadanya. Umar pun bertanya kepada lelaki itu, apakah ini? Jawab lelaki itu, madu. Maka Umar radhiyallahu anhu berkata, demi Allah, semoga ini tidak termasuk ke dalam benda yang akan dihisap pada hari kiamat. Dikeluarkan oleh Ibnu As-Sakir dari Al-Hasan, sebagaimana dalam Mutakhab. Dikeluarkan oleh Razin dari Yazid bin Aslam, katanya, Umar radhiyallahu anhu meminta air minum, lalu dihidangkan dengan air yang telah dicampur madu. Umar radhiyallahu anhu berkata, minuman ini enak sekali, tetapi aku telah mendengar Allah Azza wa Jalla berfirman yang menyalahkan suatu kaum yang telah menjadi mangsa kehendak syahwat mereka sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yawma yu'radul ladzina kafaru 'alan nar azhabtum tayyibatikum fil hayatikumud dunya wastamta'tum biha fal yawma tujzauna 'adzabal hunni bima kuntum takbiruna fil adi bi khairil haqq wa bima kuntum tafsuqun. Dan ingatlah hari ketika orang-orang kafir dihadapkan ke neraka, kepada mereka dikatakan, kamu telah menghabiskan rezekimu yang baik dalam kehidupan duniamu saja dan kamu telah bersenang-senang dengannya. Maka pada hari ini kamu dibalas dengan azab yang menghinakan kerana kamu telah menyombongkan diri di muka bumi tanpa hak dan kamu telah fasik. Quran Surah Al-Ahqaf ayat 20. Oleh kerana itu aku takut kebaikan kami hanya dibalas di dalam kehidupan dunia ini, balasan yang dipercepat untuk kami. Maka Umar radhiyallahu anhu tidak meminum minuman itu. Dikeluarkan oleh Tibri dari Urwah, katanya, tatkala Umar radhiyallahu anhu sampai di Eliyah bersama-sama sahabat Muhajirin dan Ansar, ia menyerahkan baju gamis kepada seorang paderi untuk dicuci dan ditambal kerana bagian belakang bajunya itu telah terkoyak akibat perjalanan yang jauh. Bajunya itu terbuat dari kain karabis, kain kasar seperti kain yang digunakan untuk membuat karung. Ia berkata kepada paderi itu, cucilah dan tambahlah bagian yang terkoyak. Kemudian paderi itu mencuci baju gamis Umar radhiyallahu anhu itu dan menambal bagian yang sobek. Setelah selesai, ia pun kembali kepada Umar radhiyallahu anhu. Lalu Umar bertanya kepada paderi itu, apa yang kamu bawa ini? Paderi itu menjawab, ini adalah gamis yang engkau telah cuci dan ditambal. Adapun baju ini adalah hadiah dariku untukmu. Kemudian Umar radhiyallahu anhu melihat ke arah baju yang dihadiahkan oleh paderi itu dan memegangnya. Ia pun memakai gamisnya dan mengembalikan gamis yang dihadiahkan kepadanya seraya berkata, gamisku ini lebih baik dalam menyerap keringat. Dikeluarkan oleh Ibnu Al-Mubarak dari Urwah dari Naufal dari Gubernur Umar hadis seperti ini sebagaimana dalam Al-Mutakab. Dikeluarkan oleh Ad-Dinuri dan Ibnu As-Sakir dari Qatadah radhiyallahu anhu, katanya, Umar radhiyallahu anhu adalah seorang khalifah yang memakai baju dari kain kapas yang ditambal dengan kulit kerana terdapat lubang atau sobekan pada bajunya itu. Ia sering melewat ke pasar dengan cambuk di atas bahunya, memperhatikan bagaimana orang menjalankan perdagangan dan memberitahukan adab perniagaan kepada mereka. Di dalam riwayat Ahmad, di dalam kitab Az-Zuhd dan Hanad, Ibnu Jarir dan Abu Nuaim dari Al-Hasan, katanya, Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu berkhutbah kepada orang banyak ketika ia menjadi khalifah. Ia memakai sehelai pakaian yang mempunyai 12 tambalan.
Di dalam riwayat Malik pula dari Anas radhiyallahu anhu katanya, aku pernah melihat Umar radhiyallahu anhu ketika ia menjadi Amirul Mukminin, ia menambal pakaiannya di antara dua bahunya dengan 3 tambalan. Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu katanya, Umar radhiyallahu anhu telah menetapkan uang tunjangan untuk dirinya bagi keperluan hariannya dan juga bagi ahli keluarganya. Pada musim panas ia akan menggantikan pakaian dan menambal kain sarungnya apabila sobek. Ia tidak akan menggantikan pakaian yang baru walaupun telah lusuh dan sobek sehingga waktunya sampai untuk ia berbuat demikian. Dalam tahun ketika banyak harta telah jatuh ke tangan kaum muslimin akibat banyak negara yang telah ditaklukkan, Umar radhiyallahu anhu bahkan memakai pakaian yang lebih buruk dari pakaian yang biasa dipakainya sebelum tahun itu. Aku pun berbicara dengan Hafsah mengenai hal ini. Umar radhiyallahu anhu berkata, apa yang aku pakai dari harta kaum muslimin, maka pakaian ini adalah sepadan buatku. Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dari Muhammad bin Ibrahim katanya, Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu mengambil uang tunjangan dari Baitul Mal sebanyak 2 dirham setiap hari untuk dirinya dan keluarganya. Alhamdulillah, itulah kisah tentang kezuhudan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dan kezuhudan Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Semoga menjadi teladan bagi kita. Kita tutup dengan doa, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.